Siema. Jest koło, nie wiem, 11, 12. W takie gorące dni jak dzisiaj, jak widać, plaża już zaczyna być oblegana. Nie brakuje ludzi. No i się nie dziwię, jest po prostu cudownie dzisiaj i szkoda nie skorzystać z takiej pogody. Ja już się trochę poopalałem na piachu, teraz spróbuję na skałki pójść i może tam się rozłożę. Siema. Ciekawostki przynoszę. Bodajże wczoraj lub przedwczoraj podejmowałem temat tego, że sobie kupiłem piwko na wieczór i że w sklepie mnie sprzedawca przestrzegał, że po 10 nie wolno chodzić z alkoholem na zewnątrz i w ogóle nawet zamkniętym. Zweryfikowałem sobie te informacje, no i to trochę inaczej działa. A mianowicie ogólnie nie można pić alkoholu w miejscu publicznym. Jak idziesz gdzieś na plaży czy coś, to możesz sobie wypić alkohol, ale tylko kupiony gdzieś w pobliskich takich plażowych, coś jak pubikach czy coś, tak jak tamten z przodu tam, który serwuje różne drinki. Oczywiście to nie do końca prawda, bo widziałem ludzi, którzy po prostu sobie otwierali takie małe, około 300 ml puszeczki różnych piw czy drinków i tym podobnych rzeczy. No i popijali sobie, nie martwili się tym. Myślę, że policja się też aż tak bardzo o to nie czepia. W skrajnych wypadkach, jakby ktoś coś rozrabiał, robił dziwnego, to może tak. A z tym, co ten sprzedawca mówił, że po 10 nie można, no to paradoksalnie to był bardziej problem dla niego. A dlaczego to był problem dla niego? Ponieważ wychodzi na to, że po 10 nie można sprzedawać alkoholu. Sklepy już nie powinny wydawać żadnego alkoholu po 10. I dlatego mu zależało, żebym ja to sobie schował, bo jeżeli by akurat policja była na zewnątrz i by zobaczyli, że on mi to sprzedał, to prawdopodobnie on by miał problem. Ja dziś korzystam z pogody. Zostały mi tu jeszcze 2 dni, więc nie żałuję sobie. Troszeczkę dzisiaj popijam jakieś drinki, piwko i cieszę się pogodą i się opalam. Bo dzisiaj nie muszę wsiadać za kółko, nie będę jeździł samochodem, więc mogę sobie pozwolić na troszeczkę wakacyjnego relaksu. Naprawdę w jakimś sensie zakochałem się w Hiszpanii. O, rybki. Może będzie widać na kamerze. Naprawdę w jakimś sensie się zakochałem w Hiszpanii. Jest to przepiękny kraj. Ludzie są bardzo mili. Jest tu multum atrakcji i rzeczy do roboty. Bardzo fajna kwestia tego kraju jest taka, że mamy tutaj właściwie prawie każdy ekosystem. Mamy dużo egzotycznych zwierząt. Mamy góry, mamy lasy, mamy piękne plaże, krystaliczną wodę, zamki, historyczne miejsca, atrakcje, jaskinie, wodospady. No po prostu każdy znajdzie coś dla siebie, nie da się inaczej. Kupił mnie ten kraj, bo jak na Dominikanie na przykład byłem, to był przepiękny kraj pod kątem takim wakacyjnym. Bardzo mi się podobało na Dominikanie jako w formie raju takiego na ziemi, jako wakacje. Ale po spędzaniu tam jakiegoś czasu doszedłem do wniosku, że nie chciałbym tam mieszkać. Jest zbyt odosobniony ten kraj, no jak dla mnie troszeczkę jeszcze tam brakuje modernizacji. Sam fakt, że gdybym chciał się gdziekolwiek wybrać, jestem skazany na samolot. Po prostu nie mam innego wyboru. Bo jest to wyspa, jest odosobniona.
A w przypadku Hiszpanii tak nie jest. Daje Ci wszystko co najlepsze i równocześnie w każdej chwili możesz wsiąść w samochód i jechać do jakiegoś innego kraju poprzez Francję na północy, czy też ewentualnie promem na przykład uderzyć na południe, gdzieś tam do Maroko i podobnych miejsc. Także swoboda jest ogromna tutaj. No i oczywiście też są samoloty, tak? No nie oszukujmy się. Lotnisk też jest pełno, ale samą Hiszpanię zjechać i zwiedzić to jest naprawdę trzeba dużo czasu, dużo. Ja objeździłem tylko kawałek wybrzeża, nie zwiedzając dosłownie wszystkiego, co na nim mogę znaleźć. Także gdybym tu mieszkał, to na pewno bym się nie nudził i miałbym dużo miejsc, w które bym chciał pojechać, pozwiedzać, zobaczyć, coś się dowiedzieć. No jest to ciekawy wybór zdecydowanie. Dla kogoś, kto lubi słońce i chciałby mieszkać w słonecznym kraju, Hiszpania to jest bardzo ciekawy wybór. Aczkolwiek tutaj moja przygoda się nie kończy, bo następną wycieczkę planuję gdzieś na albo Włochy, albo Grecję. To są też dwa kraje, które bardzo bym chciał sprawdzić. No i mam nadzieję, że to zrealizuję w miarę rozsądnym terminie. Jak Bóg da, jak Bóg pozwoli, to jeszcze w tym roku, gdzieś w okolicach września albo podobnych miesięcy, wybiorę się na jeden z dwóch wcześniej wspomnianych krajów. Także zobaczymy, jak to będzie. A tymczasem żegnam się. Powiedział, co wiedział. Ojej, ta kamera lata. Powiedział, co wiedział. Ja się żegnam. Idę korzystać z uroków pogody. A wy trzymajcie się. Zdrówko i ciało. To właśnie przykład, kiedy to urządzenie jest bardzo przydatne. Schodzi się z plaży i nie chce się mieć piasku na nogach. Można sobie opłukać nogi. Siemka. Zakończyłem moje opalanie na razie. Naprawdę fajnie gorąco. Troszkę się podpiłem. No bo wiadomo, jak się na słońcu coś popija, to naprawdę solidnie kopie. Idę na razie z powrotem do siebie. Parę rzeczy wypakować, które są mi zbędne i no, żeby nie tachać tego wszystkiego przez miasto. Bo zaraz ruszam na jakieś jedzonko. O, co za wspaniała pogoda. Brakowało mi tego. I myślę, że każdy, kto mieszka w UK, może się z tym utożsamić. No chyba, że mieszka tam, bo po prostu lubi, jak jest mokro, ciemno, ponuro i nie ma słońca na niebie. A uwierzcie, są ludzie, którzy preferują taką pogodę. Nie dzielmy na lepszych i gorszych. To po prostu zwykła preferencja. Są ludzie, którzy nie lubią siedzieć na słońcu, nie lubią upału. Dla nich taka pogoda, jak jest w Brytanii, to jest marzenie. No ja do tych ludzi nie należę. Ja akurat jestem typem człowieka, który uwielbia słońce. Tym więcej słońca, tym lepiej. Bardzo mi się podoba ten budynek. Nie wiem, czy będzie widać z daleka, ale on ma bardzo fajne grawerunki. Jakieś rybki pływające, palmy, statki, no czego tu nie ma. Zaraz spróbuję go pokazać z bliska bardziej. Już raz obok niego przechodziłem, tak na samiutkim początku, jak tutaj przyjechałem, ale tak byłem pochłonięty samym byciem tutaj, że nawet nie zauważyłem tych grawerunków. Także
Zaraz może będzie okazja, żeby je pokazać. O, wygląda to tak. Tu nawet są te płaszczki takie. Niby coś tak prostego, a jak dodaje uroku. Zwykły grawerunek na ścianach. No nic. Ja lecę do siebie. Za mną morze. Przede mną zamek Świętej Barbary i moje lokum. Bardzo blisko. Idę już na jedzonko. Tam jakiś chłop sobie na linię skacze. Tak sobie zastanawiałem się, bo przypomniało mi się powiedzonko, które w Polsce się dość często używa. A mianowicie nie odpierdzielaj maniany. I zdałem sobie sprawę, że to jest przecież jak najbardziej hiszpańskie słowo. Więc zacząłem myśleć, skąd się w ogóle to wzięło. Co to znaczy nie odpierdzielaj maniany. O wow, pięknie to zrobił. I okazuje się, że maniana znaczy jutro. I prawdopodobnie jest to jakaś forma przenośni do Hiszpan, którzy zwyczajnie nie spieszą się z niczym. No mają czas na wszystko. Innymi słowy, jak trzeba coś zrobić, to maniana. Można to zrobić jutro. Nie ma pośpiechu. Cieszmy się pogodą, tak? I myślę, że w Polsce się to powiedzonko właśnie z tego przyjęło, że nie odpierdzielaj maniany, czyli nie leniuchuj i nie odkładaj rzeczy na jutro, tylko bierz się do roboty. I zapewne dla wielu z Was to jest wiadome, ale dla mnie nigdy nie było, więc pomyślałem, że skoro ja, ponad 30-letni facet, tego nie wiem, gdzieś tam żyjący pod kamieniem, to może są tam gdzieś ludzie, którzy też tego nie wiedzą i taka ciekawostka będzie dla nich ciekawa. Także podzieliłem się tym, co wywnioskowałem i się dowiedziałem. Nie odpierdzielaj maniany. Według mnie nie odkładaj czegoś na jutro. A teraz lecę coś zjeść. Hejka. Zaczynam wyżerkę, tym razem z tuńczykiem pizza. I do tego drink pina colada. I można żyć, nie umierać. Chyba jakaś wycieczka tu się odbywa. Tak się trochę na nielegalu wbiłem. Ponieważ to ten budynek na tym takim głównym placu, co się zastanawiałem, co jest w środku. I pomyślałem, że skoro jest szansa, to się wbijam. Zajrzę do środka, zobaczę, co tam jest. Zauważyłem, że w tym kraju policja się wydaje być bardzo zarówno z jednej strony poważna i proaktywna. Patrzą ludzi, z 2 razy już widziałem, jak kogoś trzepali na ulicy, bo chyba ktoś zgłosił, że chodzi i handluje jakimś badziewiem. Także są na miejscu zdarzenia i dość mocno udzielają. Ale jednocześnie mam takie przynajmniej moje wrażenie, że są bardzo pomocni. Jak ktoś do nich podejdzie, coś porozmawiać, zapytać, to normalnie, grzecznie i socjalnie z Tobą porozmawiają, coś wskażą, coś pomogą.
kończę, bo zachodzę tutaj na gofra. Heja. Dzisiaj goferek, nutella, truskawki, lody. Będzie pycha. Czas się zbierać. Za jakąś godzinkę ruszam na lotnisko. I ciężko mi się z tym miejscem pożegnać. Tak to jest, kurde. Pojedzie się gdzie słońce świeci i się nie chce wracać. No ale mus to mus. Nie bardzo mam wybór chyba. Jeszcze przyszedłem się na chwilę nacieszyć przestrzenią plaży i wody. Także komu w drogę, temu słońce w oczy.